Nyob zoo rau cov phauj yawg laus cov niam cov txiv cov fan nej sawv daws txhua leej txhua tus na. Hnub no ces nyob rov qab npaj mus ces thaj thum dua na. Ces laus, tus tij laug wb tuaj mus ntawm Khew Tsheb Vees Cas no ces yuav tsheb no rov qab mus rau pem Liaj na yom. Tuaj tau peb hnub no ces kuj tsis tau laib tawm mus hauj lwm ces hnub no yuav nrhiav tsheb ces pais pem ob peb hnub yog tias laib tawm hauj lwm lawm no ces mam li tuaj dua na. Tsheb coob tawv, tsheb loj tsheb me. Tij laug wb tseem los nrhiav tsheb tom no seb puas muaj tsheb mus Xiav Khuam. Muaj ib lub tom koj yog? No mus tsawg moos? Yog muaj cov niag pais Thaj Thum xaim txog Thaj Thum mas koj nug kiag cov ntawd, mam li nug puas muaj cov niag tsheb tub ntawd na. Cov koj cov me me, cov koj tsis mus. Mus tsheb tub. Yog. ລົດອອກຈັກໂມງວະ? 8 ໂມງວະ? ໂອ້ ອາຈານຫາໝູລຸ້ນນ້ອງນີ້ເຫາະ? Ib txhia mas lawv mus cov tsheb tub mas ntxim mab twb tuaj ntxov no khua 7 โมง tawm xav yog. Tsis muaj li yom. Ua cas xav li. Mam li pais nug yuav pib qhov twg. Lub Khew Tsheb no txawv kawg li na. Tuaj ib npag nkaus twb tsis thooj no xav los yog cas ne. Muaj ib zaug nkaus tuaj mus kho mob nkaus twb tsis thooj li no los xyov yog lub Khew Tsheb tshiab los yog cas thiab los. Pais Thaj Thum. Txawv kawg li na, lub Khew no. Tej zaum lub no yog lub Khew tshiab los tsis yog lub qub. Cov tsheb me no, tib co tsheb me haib zoo nkauj no. Tib lub me no, tib me no. Ces yog aib xa kuv los ntawm Khew Tsheb no ces rov qab, rov qab ces seb ib hnub tos hauj lwm puas kawg li cas. Yog hauj lwm kawg ces mas rov qab mam li tuaj na. Tsheb coob tshaj plaws lawm nyob hauv nroog no. Tsheb me, cov tsheb me aiv zoo nkauj tom no, cov tsheb tuaj nkag khiau xa cov tib neeg es mus rau ub rau no na. Qhov no ces cov ib yam xa nyob rau nroog, cov tsheb me aiv ces yog koj mus koj tuaj nqis kiag tsheb ces lawv yeej tias koj mus qhov twg qhov twg no ces lawv yeej los nug yus li na. Cov phooj ywg, daim pib no es yog 8 moos 30 tsheb mam li tawm na. Tam sim no nyuam qhuav yog twb tsis tau txog 7 moos, cas laj tod. Khiau lub xaim taib. Npaj tag los kuv tuaj kho mob tsis yog lub khiau tsheb no, ntshe yog lub khiau xaim nwm as. Nws yog li cas lawm? Kuj yog txawv kawg nkaus thiab no cov phooj ywg na. Neeg npaj nauj li yus no mas nyob nyob mam tuaj ib zaug mas tsis paub li. Cov nyob kev deb tuaj tsis paub tias nej puas thooj li kuv, kuv mas yog yuav mus qhov twg no ces koj tos peb pheej tsis tshua poob zoo mas peb tsis mus lwm qhov li. Piv txwv tias yuav mus ua hauj lwm nyob rau ib lub xeev twg no mas caij kiag tsheb mus rau lub xeev ntawd xwb ne. Los yog tias koj caij kiag tsheb mus rau hauv lub khiau tsheb ces koj mus nrhiav lub tsheb yuav mus rau lub tsheb, mus rau lub xeev ntawd xwb na yom. Ces kuj yog, muab hais ces yus yeej npaj nauj hab tab sis mas yus ho mus tsis yuam kev na yom. Yus toob kas mus qhov ntawd ces koj mus nrhiav cov tsheb na ces koj kuj tsis yuam kev tsis poob zoo tau na tab sis mas yog hais tias lawv nug txog hais tias teb chaws ua si chaw thoob thiauj li cas ntawd ces yus tsis paub li rau qhov yus tsis kheev mus na. Li yus npaj npaj nauj tej ces yus tsis kheev mus. Muab hais los ces nyob hauv nroog no ces kuv yeej xav mus ncig saib lawv tej ub tej no tej chaw zoo nkauj tej thiab tab sis yus tsis paub kev mus lauj, thiab yus tsis muaj khub thiab lauj no yom. Yog lam muaj ib ob leeg nrog yus mus, mus xab phob mus ncig saib lawv tej chaw zoo nkauj xws li yog lub dab tsi, lawv pab tus xais los yog lub hnub xav vaj lis hauv Vias Cas no na, kuj xav mus saib kawg tab sis zoo li no ces npaj npaj nauj ces tsis mus li na. Yuav npaj mus ua yus tej hauj lwm kom tag tso tej thaum muaj sij hawm vaj tej mus rov qab, yog muaj sij hawm rov qab tuaj txog no mas mus ncig thiab muaj tus coj kev mas thiaj tsis ntshai. Nyob hauv nroog Vias Cas no ces muaj tsheb coob thiab vub vais ntau yam thiab los cov phooj ywg. Hnub no ces nyob hauv Vias Cas no ces tseem sov li sov, muab hais ces tseem sov tshaj khej pem Thaj Thom Thaj Vias pem thiab. Sab no ces sov tiag tiag, koj pw hmo ntuj ces tseem tawm fws lug na. Koj yuav mus yuav pw los yeej da dej tas, koj sawv los los koj yeej tau da dej tab sis rau qhov sov dhau teb chaws no. Teb chaws no ces ib ntus ces yus ces dub tawv li, sov tiag tiag li cov phooj ywg. Thiab ib co phooj ywg nej kuj hais tias ua li cas kuv yuav mus hauj lwm kuv tsis ua kuv tej hauj lwm kom tiav tso kuv mam mus hauj lwm sab nraud. Yeej yog yam nej cov phooj ywg hais thiab na, tab sis qhov li yam tias hauj lwm no mas lawv yuav duaj xwb, lawv yuav tam sim ces tam sim ces yog koj tsis mus no ces nws kuj muab hais los ces yus tsis mus ces yus kuj tsis laib hauj lwm ua thiab no mas yom. Koj thiaj tau mus kom raws li lub sij hawm thaum lawv toob kas thiab no na yom. Rau qhov nyob rau peb sab teb chaws no no ces kev ua hauj lwm no ces nws tsis muaj ntau li nej teb chaws na. Koj yuav mus thaum twg los tau, nws tsis muaj li ntawd na. Muaj tej qho hauj lwm ces lawv toob kas duaj ces koj yuav tsum tau mus, yog koj tsis ua hauj lwm li no ces, los yog tias koj tsis mus nrhiav nyiaj nyob rau xeem ntawd lawm no ces koj tsis mus los laib no na. Tab sis mas yus tseem toob kas nrhiav nyiaj nyob rau sab ntawd no ces yus thiaj tau mus na yom. Kev nej sawv daws nkag siab mas tej zaum nej kuj xav tias yus ua yus hauj lwm kom tag es yus mam mus no na yom. Tab sis yog yus ua hauj lwm tag no ces lawv twb nrhiav laib tus tib neeg tshiab mus ua qhov hauj lwm ntawd lawm no na yom. Ces yus kuj tsis laib, yus yuav laib los yuav tsum yuav tos lwm lub sij hawm thiab no na yom. Ces nws kuj yog nyuaj nyuaj kawg thiab cov phooj ywg. Thiab ib qho ntxiv nws kuj yog ze ze peb caug thiab no ces koj yuav mus lub sij hawm no ces kom txog peb caug ces yus ho laib los noj peb caug thiab no, nws kuj zoo li ntawd yom. Ces kuj muaj ob peb qho thiab, tiam sis mas kuj ho tsis tsheb tsis tau tawm mus hauj lwm thiab, tus huam nab Suav ntawd ho tsis tau tuaj tom Suav tuaj thiab lauj no ces laj laj tos ces cia mus hlais nplej kom thiab hlais nplej thiab ntaus nplej tej tas lauj no ces mam li rov qab tuaj, yog hauj lwm laib tsheb laib tawm ces mam li rov qab tuaj dua no na yom. Ces kuj yog kha txog ob hnub peb hnub no thiab. Ces yog tias no txhob kha ntawd no ces tej zaum peb kuj hlais yuav tas thiab. Ces hnub no twb yog vas thib 7 kiag na cov phooj ywg na. Zoo li yus tuaj nyob hauv nroog no ces yus kuj nyob laj laj tos laj laj nyob thiab. Yog hais tias yus lawv yeej muaj txoj hauj lwm, koj mus txog ntua koj mus hauj lwm no ces zoo li yus kuj tsis tshua laj thiab. Ho yog hais tias yus es tuaj nyob li no es tos hauj lwm no kuj laj nyob kawg nkaus thiab cov phooj ywg na. Ces pais ua yus qhov hauj lwm kom tiav tso na. Yog xyov yuav ua ib tug txiv tsev mas nyuaj kawg nkaus thiab cov phooj ywg lauj. Ib ke yuav mus khwv noj, ib ke ho yuav mus khwv nyiaj thiab no, tsis yooj yim thiab los. Qhov tseem ceeb tshaj ces yus yog ib tug tib neeg es tsis muaj ib txoj lag luam zoo thiab, yus ho tsis yog cov neeg kawm txawj kawm ntse kawm siab es muaj ib txoj hauj lwm zoo ua thiab no ne yom, ces thiaj li nyuaj nyuaj rau yus xwb. Ho lawv cov muab hais los ces zoo ib yam lawv cov yeej muaj nyiaj zog los yog tias lawv yeej muaj tej laus lawv ib txwm coj lawv ua lag ua luam los yog li ntawd ces lawv yeej tsis tshua nyuaj rau lawv thiab na yom. Thiab cov tib neeg lawv muaj kev kawm siab tej lawv ho muaj hauj lwm zoo ua no ces nws kuj tsis tshua nyuaj rau lawv na. Es nws nyuaj ces nyuaj rau peb cov ho tsis muaj hauj lwm zoo ua thiab ho tsis muaj kev kawm siab thiab no ces nws thiaj nyuaj nyuaj thiab. Ces Ces thiaj tau mus nrhiav hauj lwm ua rau ub rau no lauj no na yom. Ces cov hauj lwm hoob yam peb ua no ces yog ib co hauj lwm tsis khov kho li lauj no ces koj tsuas ua li ib lais nyab ib lais nyab ua li ib ob hlis ob peb hlis tej ntawd ces koj twb los so los ua yus tej hauj lwm hauv vaj hauv tsev thiab no na yom. Ces kuj yog nyuaj kawg nkaus li. Yeej xav kom muaj ib txoj hauj lwm zoo ua, ua tas li tas li ne yom, ces nws kuj ho yooj yim rau yus thiab na cov phooj ywg na. Tab sis nyob rau peb lub teb chaws no ces tsis, koj xav ua hauj lwm los nws tsis muaj ib txoj hauj lwm rau koj ua tas li tas li na ces nws kuj nyuaj nyuaj thiab. Npa ham thib ib qhov ntawd, npa ham thib ob yog qhov yus ho tsis yog ib tug neeg kom kheem heev kom txhob phaj phaj nyaj yom. Ho yog ib tug tib neeg phaj phaj nyaj thiab lauj no ces yog ua dab tsi los yeej nyuaj, txawm muaj ib tej txoj hauj lwm zoo los yeej nyuaj rau yus thiab. Yus yog ib tug neeg phaj phaj nyaj ces ua yam kuv thiaj hais rau poj niam, thaum yus tseem muaj zog pum kab tib li yus tseem ua tau ces lawv yuav yus na. Hais txog kev ua hauj lwm rau npaum li xav los yog kev ua dag ua zog no ces zoo ntawd. Ho yog thaum koj ua hauj lwm tsis tau lawm no ces lawv tsis yuav yus li na. Ces nws kuj nyuaj nyuaj kawg nkaus thiab. Nws kuj tsis txawv zoo tus tib neeg muaj, tus tib neeg muaj mob li no, tab sis muaj ib txhia mas muaj mob thaum nws muab piv txwv zoo ib yam tej khub niam txiv ne yom, thaum tseem sib yuav ces nws kuj zoo, nyias kuj zoo nyias, tab sis yog thaum sib yuav laus laus ces nyias muaj muaj nyias mob ces kuj yog ib tug mob ces ib tug cia tsis xav yuav ib tug lawm no, nws zoo li ntawd. Ces kev ua hauj lwm rau npaum li xav ces nws yeej tsis txawv li ntawd kiag thiab ne yom. Yus zoo neej ces lawv thiaj, yus tseem ua tau lawv txoj hauj lwm ces lawv thiaj yuav yus ua hauj lwm na. Yus phaj phaj nyaj ces yus ua tsis tau lawv txoj hauj lwm lauj no ces lawv tsis ua yus thiab ne yom. Ces kev ua hauj lwm zoo li ntawd. Txog ntawm tej khub txij nkawm los kuj yam thiab. Cov txiv neej phaj phaj nyaj li kuv no ne yom, ces mas hais rau ib txhia cov nyiam tham nkauj, hais rau cov nyiam tham hluas nkauj na yom. Yog leej twg phaj phaj nyaj mas nyob twj ywm, koj nyob twj ywm koj tsis tham nkauj tiam sis tseem muaj, tseem muaj nim no poj niam lawv tseem twb tsis xav yuav yus qees na, yog yus tseem tham hluas nkauj thiab ces lawv muaj qhov, lawv haj yam muaj qhov tib yus, lawv haj yam tsis xav yuav yus tuaj thiab no na. Ces yog leej twg phaj nyaj thiab ces txhob tham hluas nkauj, leej twg tham hluas nkauj ntau ces ib pliag ces tsis laib chaw nyob. Lam muab tham pem li ntawd rau sawv daws rau qhov yog muab tham mus tham los ces nws pheej muaj tej qho zoo li ntawd ne yom. Cov neeg tsis phaj nyaj mas kuj tsis npaum twg na, tab sis yog cov phaj nyaj ces yeej hais ncaj tias ntshai ntshai txhua yam na. Ntshai ib pliag poj niam ho muab yus tso thiab lauj no thiab na, ces thaum no ces yus ho nyob ua khab ua khuav tsis muaj leej twg li lawm thiab no ne yom. Cov phaj nyaj li peb ces yeej hais ncaj tias yog raug poj niam tso los yog ntawd ces twb tsis npaum li cov khaws khib nyiab. Cov khaws khib nyiab mas lawv tseem muaj, nim no tseem muaj zog, los yog lawv tsis muaj mob lawv tseem kheev heev lawv tseem mus khaws khib nyiab tau coj mus muag yuav nyiaj coj mus yuav noj na. Ho cov phaj phaj nyaj li peb ces yog poj niam lawv tsis ua yus ces nyuaj siab ntawd, ces twb mus tsis tau qhov twg thiab no ne. Ces lam muab ib lo lus no tham pem rau no thiab muab faj rau cov muaj mob ho nyiam nyiam tham hluas nkauj ne. Hais kiag lub ntsiab li ntawd, muaj mob nyiam nyiam mus ua si ntawd na yom. Ces yus twb muaj mob ces yus ua zoo tshaj plaws rau yus tus niam tsev mas kom nws ho yuav muab yus tso tseg los nws ho tshuav ib qho tias, lawv hais tshuav ib nplooj siab tias ub tseem khuv xim thiab no, rau qhov nws lam muaj muaj mob los nws kuj hais lus zoo hlub yus no yom. Mas thaum kuv hais li ntawd mas poj niam feem, raws li kuv muab xav mas feem coob mas yog cov ntshaw lo lus zoo na yom. Koj ua tsis tau ib qho dab tsi los yog koj hais lo lus zoo zoo ces zoo nkaus li nws zoo siab, nws zoo siab khwv noj khwv haus na yom. Kuv muab xav kiag tias yog ib tug tib neeg, ib tug txiv neej los sis yog poj niam no nws twb phaj phaj nyaj tab sis nws tseem nyaum nyaum cem cem neeg mas haj yam txaus ntxub na yom. Nws thooj li ntawd na, raws li qhov kuv xav xwb na yom. Ces lam faj ob peb lo lus no rau cov tib neeg phaj phaj nyaj muaj muaj mob kom ho, qhov tseem ceeb tshaj ces ho hlub yus tus txiv los sis yog yus tus poj niam thiab na yom. Ces qhov no ib qho tshwj xeeb tshaj na, yog yus sib hlub ces zoo nkaus li txhua txhua yam nws ho kaj siab dua thiab nws ho muaj qhov zoo zuj zus tuaj no ne yom. Ces peb ua neeg nyob ces nws yog qhov xyov luag lwm leej lwm tus zoo cas tab sis kuv mas kuv xav tias nws zoo li ntawd na. Yus twb muaj muaj mob ces yog yus txawm coj nyaum coj phem me ntsis rau poj niam thiab ces xyov lawv puas xav ua mov rau yus noj na yom. Ces lam muab tham tham peb lo lus paj paws ua si li ntawd xwb na cov phooj ywg. Loj loj los nres kiag no thiab no. Ces no yog tsheb ob xab no na. No tsheb ob xab, ib xab sab saud ib xab sab hauv, no tsheb pw no. Ib niam no mus kev deb mas xav caij cov tsheb no thiaj tsis sab na. Rau qhov ib niam no peb cov peb txoj kev phem phem tas zog, xav caij cov tsheb ob xab li no. Ces peb hnub no tsheb zaum no ces sab heev cov phooj ywg. Tam sim no tsis tau txog moos ces cov neeg tseem tsis tau los mus nce tsheb caij na. Ces ib zaug no nyuam qhuav yog 7 moos tawm me ntsis 7 moos 36 nas this no, 36 37 nas this no, 8 moos 30 mas mam li lawv tawm na, ces tshuav li thaj tsam 50 tawm nas this ntawd ces thiaj lawv tawm tsheb. Loj tod kawg na cov phooj ywg na. Ces hnub no vas thib 7 lub